vivido. Una locura, ¿no? Dividir siempre los shows de Disney. Pero quería llegar a esto que es Red Bull, Batalla de los Gallos. Y bueno, vamos a seguir con lo que es este vlog. Estuvimos con las hijas de los Carcas, súper buena onda, me cayeron increíblemente bien. Y vamos a seguir mostrando esto. Pone me gusta, deja un comentario que ayuda un montón. Bueno, y en este momento estamos en el escenario del Luna Park. Nunca había pisado el escenario del Luna Park, así que bueno, acá lo estamos pisando. Estamos en la prueba de sonido de los Hatun, que le vamos a mostrar. Haciendo prueba. La prueba.